Maya payabak po. Pagmulan tayo pong Intrido Kapurian, King Juana Birhen Consolacion at Korea. Siklod tama po. Ginubos ng mawari po din labi ko. Ligaya king pa anak at banal na espiritu. Pamanisi. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pon taong tutu, ipaning alananggang pakalulu, at timbos ka rin kaladwami. Sa salpantayanan dakat panaligan, ampong palsintan laos, at taintim king puso ko, mga makapalalo ko king biko, pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko, sisisyan ko, Diyos ko, ing kataksilang ko kaya ka, uling alanangga ing kayap mo. Pagkalaman mo ko ginu, king malmong grasya, ampong pakaluluan mo ko, banting upaya king paintungol a panahon, apal sintandakat siwan, at layong purian, king sablang agyo ko, yanasa. Panalangin king Aldo. Diyos ampong ginuko, ame nga kong munyasaw karing mangayap alub, ipaniga po kong yadwan kaya ko, pagkalaman mo ko king malagrasya mo, bakong makapanatili, king kasikapan king lugod, king kalinisan ing kalado at katawan, kamtan ing alananggang ligaya, mga adalit ko naman ing kapuryan, king kayap mo, angga king alanangga, yanasa. Panalangin king umunang Aldo. Itamangan po. Kanunumanan a Birhen Maria, induna nin Diyos, at induna naman nin lubos atula. Ulinitang pangatula mo, king maligayang indong Santa Monica, inyang paglunusan ng kagugulan, ing kamalyanan ning anak ng Agustin. Ipaniga pumipuki ako, king ampunan mo kami, king mawalaga mong saup, banting upayang mga intulid kami, king pakalulu mo. At antining ika po, itang matibi tore ng David, apek sang tunganan ning mirangal ay pang San Agustin. King pamakipamuknat pamanyupil, kareng kasalang na. Ipaniga pumipuki ako, king yawad mo king kasantusan-tusan mong anak, may payang sandatang apan lupig mi, kareng kasalang mi, may yakit at may yakit. Antimurin, king uli na nitang pamanalaw mo kung sa Nicolas de Tolentino, at tunay mong alipan, ipaniga pumipuki ako, king tainti malub, ipakibilang mo kami, karing alipan mo, banting upayang nabangnan mi, ing kedanon mi kaniting trido. King kataymigan sa bilantala ding tulad gasyang buritang akamtan, kaniting trido. Bapong Mariamip nung kaking grasya ing ginuwat ko, nuwan kakaring sablang babay at nunya pa naman imbongan na ningatsan mo Jesus. Bapong Mariamip nung kaking grasya ing ginuwat ko, nuwan kakaring sablang babay at nunya pa naman imbongan na ningatsan mo Jesus.
Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapo Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat suke ko, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Panalangin ang kapupusan King Aldo. Itangan po. O malugod ay hindu, ako ang diyang eman dapat, palsintan da kang marurok at taintim kin loob ko. Balikdan mo ko karyang matamong lubos mapamakalulu. Banting mo payang enako miyuman mikasala, king anak mong Yesus. At nabangnan naman, ing grasya na, king beiti, at ketang aliwang biye, ing ligaya banwa, yanasa. Dalit king tula. Birhen numabang kaya sana, king saop mong maulaga. Pakamal mo emonano, keting sintas amayubo, bebat making awakan mo, inyang keti kaking yato, ing maipaya ng grasya, pabal mo keke Maria. Iting koreyang makamal, ampo ing saop mo't kalam, lunas pinking kasalanan, king kaladwa makapaldan, ating misulod kayang pupuryang ekamasa. Paintulot mo po kakong kuryanda ka, birhen akasantusan-tusan. Panalangin, itangan po. O Diyos aginuko, ipaniga po mikaya ko, pagkalam mo keng alipan mo, king kakayap ning kaladwat katawan, at king uli ning kapamilatana, ning maligayat numan a Birhen Maria, iligtas mo kaya po king sablang kagulanan, king beiti, at nabangnan mi naman itangalan ng gantula, king uli ning ginuming Heso Kristong ginumi, yanasa. Kinagyunigip pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Maya payabak po.
Ganyan po. Yun niya sa niya kahit tanang nasa iya kakwata lang ito. Kamatayan ng madira bukas. Kaya. Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katapong pa sariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po diri Salina in Villamor Tolentino, Chris at Rona Gomez, Tricia Magat, Jose Pepe Hison. Para king Aldodang Kebaitan, Samuel Manalo, Christian Andre Manalang, Jesus Bukad. Para king special intention dari Joey Torres, Mirna Suarez, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Hermanidad de la Correa A. de Santa Rita de Acacia, Santa Monica Chapter, Engineer Roy de Leon, para king healing dari Queen Bradley Sibog, para king malalagwang kapaldanan dari Father Enrique Lusung, Father Angel Amir Gamboa, Perlita and Rolly Trono, Remedios Gosun, Bernadette Butalid, Teresita Bagsik, Maylene Soberano, Erlinda Liwanag. Kapasalamatan danang po Dinora Bondok, Belina Katikbak, Amelia Kyok, Purifikasyon Tiglaw, Hermie Pangilinan, Clarita Henson, Redis Tiglaw, Perlita Reyes, Monet Gutierrez, Severina Sun, Reza Pangilinan, Julieta Mercado, Lalaine de los Santos, Madeline Lekayan. Para kingalanang kang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Nestor, Bernardo, Euprosinio, Sani, Elmo, Willie, Nenita, Jose, Teodoro, Geraldo, Magdalena, Agustin, Loretta, Castor, Odimar, Fernando, Corazon, Pablo, Dolores, Norma, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatapot makiabekin dalita pamuklat. Kari
Islawang salda, kaliwan panihin pada, mananap kang atas nawan, ning kaladwang isasakitan. Inyan isang kamulika, anong nuking lungkot nisya, isintas kaya miringe, nirinan yang tulang maglebye. O Birhen, ikapas nawa, isintas king kang awakan, ibabat tinawakot ko, ilungkot ang uwan ko. O Birhen, ikapas nawa, isintas king kang awakan, ibabat tinawakot ko, ilungkot ang uwan ko. O Birhen, ikapas nawa, ilungkot ang uwan ko. Hilagining ipam po ning anak po ning Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya ka antimurin. Mayapayabak po, morning po. Pakuha mo. At sa araw pong ito, simulan natin ng 3 araw na paganda para kasapistahan ng Our Lady of Consolation. Tapos noon, yung Triduum naman sa ating mahal na patrona ng buong Pampanga, Birhen de los Remedios. Pareho din, no? Ang mahal na Birhen pa rin. Batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat, pagsisyan din kasalanan tamo, hanyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang emalyaring takasan at salikutan, Ginoo Pangalulo. Ginoo pakalulu. Ikang maninton katapatan at kokondena karing mipmong pamagkunwari at karokan, Kristo Pangalulo. Kristo pakalulu. Ikang papagbanal karing memiling tanggap king katutuan, Ginoo Pangalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu pakaluluhan na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Dala nakatangan sana, King Bie, alangangga. Amen. Ikaw aking Diyos, ikakat ng katasan, at tinako, kapayapang, maring taon, ay ang kaguturan. Ikaw aking Diyos, ikakat ng katasan, at tinako, kapayapang, maring taon, ay ang kaguturan. Inong Diyos sa ringing banwa, Diyos ipang mayupaya, pupulyan dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Pupulyan dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Inong Diyos sa ringing banwa, Diyos ipang mayupaya, pulyan dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Pupulyan dakat parangalan, paligayan dakat sa samban. Higaya king Diyos, ikakat sa tasan, at tinyato, kapayapan, karitaho, kaya kalusuran. Higaya king Diyos, ikakat sa tasan, at tinyato,
kapayapaan, karing taong kayang kaluguran. Kaniyado kapayapaan, karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. To'y paming mayupaya, tinubod meking yato yung kekang anak, ban maging tunay ng sulu. Itugtog me sana yung espiritong pengako na kaya kami, ban mita naming katatuan karing puso daring tao, at nagising kareling kapamintuan king kasalpantayanan. Ding sablang tao, may bait lasanang pasibay king bayang biyaning binyag, at lungub makyagom king makabukod at banal mong balayan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't, king umpisa ng sulat ng San Pablo, Karintao, Colosas. Iting sulat, iba tsakang Pablo, aking kaburyaning Diyos, meging apostol ng Kristo, at iba tsya naman, king kapadatamong Timoteo. Mi paralaya karing pinili ning Diyos, karin Colosas, ding tapat ming kapatad kang Kristo. Pagkaluban ako sa ng grasya at kapayapan ng Diyos ay igpatamo. Neng manalangin kami para kaya kayo, parati kaming pasalamat king Diyos, ay paning ginutamong Jesucristo. Uling abalitan mi, ingke kong pasalpantayanan kang Kristo Jesus, at inlugudyo, para karing sablang pinili ng Diyos. Kanitang ing tune amano, ing maya pabalita, kamumulan niyang miras kaya kayo. Dimdamyo ing kapayapan, ayayampang na. Inya ing kasalpantayanan nyo at lugod. Manalumpakan king kaya kong paninayan, ang makasadyang piho kaya kayo, karin banwa. Ing ibanghelyo, magdalayang kanwanan, at mikakalad siya king mabilog ayato. Antimonong makanano ing nepalyari busalyo, manibat pa kanitang aldo akamumulan yung abalitan, ing grasya ning Diyos. At milyaring akilala ing katutuan, hinggil king mayap ng lub ning Diyos. Abaluyo iti, kang Epafras, ing pakamalan ming kalupang talasuyo, at tapat at talapagobra para kang Kristo, at pekakatawan mi, busalyo. Belita na kaya kami ing lugod, apig kalub ning espiritu kaya kayo. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. manalig ko king ganakaning Diyos, kapilanman. Manalig ko king ganakanin Diyos kapilanman. Ako anti ko kindutong aulibo, king lelening bale ning Diyos tutubo. King kapilan paman, lugod ng mayubo, yang panaligan ko. Manalig ko king ganakanin Diyos kapilanman. Pasalamatan da ko, king kapilan paman, ulining kaya kang depatan. Lagyo mo kakuyang ipasyag, uling iti mayap. Arapaning kaya kang balen, ipasyag ko ing kaya kang kayapan. Manalig ko king ganakanin Diyos kapilanman. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, oh, hallelujah. Hallelujah.
Hinaus na kayo ning Diyos, king kapamilataning maya pabalita, ing balayan apik tagumpen na, para kayo ning ginutang Yesu Kristo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ing Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Meko Jesus, king sinagoga, at mintaya king balinang Simon. Ing katuangan ng babaeng Simon, matas siya lagnat, at sinabi re kang Jesus, lepitane king kayang pagkeran at inutos na king lagnat, king lakwane. Likwane ning lagnat, at agad-agad tinalakad niya, at sinilbihan nala. Inyang limbog na ingaldo, ding sablang ating kamag-anak ang makimiyaliwang sakit, dahil laro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metong karela, at kinayap langan. Pati demonyo, dinuwala ka ring taong dakal at kukulisak da. Ikay ng anak ng Diyos. Dapat binawal ng Jesus at enobo ring magsalita. Tuling balura, king ya ing Kristo. Iyang ganing aldona, meko Jesus, king balen, at mintaya king metong alugal at tahimik. Banin to ng dering tao, at inyang atagpon de, ereneburing mako. Dapat sinabi na karela, kailangan mo naman ng ipanaral king may pabalita, ning kayarian na ng Diyos, karing aliwang balen. Uling iting ing tinubod ng daptan ko ng Diyos. Inyamen, aralya ka ring sinagoga da ring Hudyo. Ing may pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Hindi po ba kayo nagsasawa sa mga mukha ng mga nagbabasa natin? Palagi na lang sila, no? Tsaka mga commentator natin, no? Sa online, baka yun na lang narinig yung mga boses. No? Kasi bawal pa rin yung mga senior. Kahit nagpupumilit yung mga senior, iniingatan pa rin ang ating komunidad. hindi sila mahawa, no? Kasi mas madali kayong kapitan dahil medyo mas mahina ng inyong immune system kayo mga senior citizen, no? Kaya ganong hindi mo na binibigyan ng gawain, no, sa simbahan, no? Pero naunawaan ko po yung sakit na hindi mo magawa yung gusto mong gawin dahil mahina ka o kaya may sakit ka, no? Para baga po nung naka-quarantine ako, may nabibalitaan akong may namatay, hindi ko man mabasbasan kasi quarantine ako eh. Para na rin may sakit pag gano'n. Lalo na kung talaga may sakit ka. Na yung hindi ka na makatulong, ikaw pa yung tinutulungan. Alam niyo, sa akin po bilang pare, dahil matandang binata ako, takot na takot akong magkasakit. Kasi walang mag-aalaga sa akin. Yung dapat ang unang mag-alaga sa sarili ko, ako mismo. Kaya ganong ingat na ingat ako. At alam naman natin na ang kalusugan hindi lang para mag-enjoy tayo sa buhay, kundi yan ang investment natin. Yan ang puhunan natin para makapagtrabaho at higit sa lahat, makatulong. Makatulong. Na binibigyan tayo ng lakas ng Panginoon and we always ask Him to give us that grace of good health. No? Hindi lang para
samantalahin ang karangyaan at kaligayahan, pleasures of the world. No? Kundi yan ang puhunan natin para may silbi naman tayo sa ating kapwa. Hindi tayo mga inutil. No? Di ba? Kung minsan yun po yung natin, ayaw nating maging inutil. No? Kaya napakaganda po ng ating ebanghelyo ngayon, no, na ang Panginoon kasama ng mga alagad namisita sa bahay ni Simon Pedro at nadatnan nilang nakaratay sa higaan yung matandang babae, no, nilalagnat. No. Hindi natin pwedeng biru-biruin ng lagnat. Ngayon nakikita natin hindi ko lagnat lang mahinang klaseng sakit lang, hindi. Mga sintomas pala yan, no? Nang baka mayroong mas malalim na sakit. Kasi ang lagnat sintomas lamang. No? At ngayon, no, nakikita po natin na ang lagnat, pag nilagnat, pwede pa lang yan, may malalim na sakit. Yan, nahawa na sa COVID-19. Kaya may ibang underlying disease, no? O illness, ganyan. No? Kahit anong klaseng lagnat, normally, tayo, nanghihina, nawawalan ng ganang kumain. Minsan, pa tayo, yung shivering, no? Pag, bang tawag sa Tagalog, no? Yung we shiver, para tayong naka-air condition, meron tayong personal air condition, no? Kaya parang nasa loob ng rep. Yung giniginaw, no? Masakit ang ulo, kaya minsan nahihilo. Yan po no? Kaya nung bata ako pag nilagnat ikaw lang may license na pabili ng Royal, no? Tsaka ng candy ng lemon. Para matanggal yung pait na nalalasan. No? Kaya dito po, itong biyanan na babae ni Simon Pedro, siguro ito, ang sakit ng pakiramdam niya na may bisita tapos hindi makagalaw. No, kaya masaya yung lahat, pero siya kasi nilalagnat, hindi makaagapay sa saya ng tahanan. No? Kasi nga may nararamdaman, may karamdaman. No? Kaya kaganda po rito, no? Siya pinagaling ng Panginoon. At the moment na gumaling siya, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa itong matanda. Sabi, pinaglingkuran niya sila. Ibig sabihin, siguro ito naman ang nakikita kong favorite na ginagawa ng mga biyenan. Yung mga matatanda, yung paglilingkuran yung mga bisita, pagluluto ng lugaw, silang mga nagluluto noon, yung mga kalamay, suman. Kuminsan sila pa yung nagluluto sa bahay. Baka maglalaba pa yan. Lalo na babae ito yung mga gawaing bahay. Nung nasa Santo Niño po ako, dyan sa San Fernando, tuwing umaga, nakikita ko isang matandang lalaki. Nagwawalis dun sa patio ng Santo Niño. Nung nakakwentuhan ko, hindi naman pala siya empleyado ng parokya. Hindi naman siya pala inuupahan ng parokya para magwalis tuwing umaga. Kundi sabi niya, binovolunteer niya ang kanyang sarili. Ginagawa na niya kusa sa kanyang sarili. Yun na lang ang maiihandog sa simbahan, ang pagwawalis. At the same time, sabi niya, kung ito na natitirang lakas ko, sige lang, magwawalis ako. Kung ito yung nalalabing lakas ko bilang tao, masaya akong inialay sa simbahan. Parang itong matanda rito. At tayo rin po, yan ang isang pangalan ng ating ebanghelyo ngayon. Pasalamat tayo sa Diyos, kung malusog tayo, malakas tayo. Hindi tayong pinaglilingkuran, hindi tayo yung pinagdarasal na sa'yo gumaling.
Sana makita natin, andiyan sa atin yan, para tayo maglingkod, para tayo maging kasangkapan ng Panginoon, para alagaan ang mga mahihina. Sa panahon pong ito ng pandemya, basta't mayroon tayong malusog lang tayo, marami tayong magagawa. Pwede tayong maging konsolasyon. Konsolasyon ng mga nanghihina, yung mga nawawalan ng pag-asa, na pinanghihinaan ng loob. Kasi po, daming tinatamaan ngayon, lalo sa ating lugar, ng COVID-19. Yung mga naka-quarantine, yung mga may COVID-19 na kung meron po kayong mga, maganda nga, kung meron kayo cellphone o yung messenger, pwede mo silang laging kumustahin. No? Yung ganyan. At pag ganito pong mga pandemya, bagamat ayaw natin, pero ito rin po isang biyaya, isang grasya para ipakitang pagtutulungan. Yung mas malakas, sila yung aako sa mas mabigat na tungkulin. Kaya alam niyo po na ang naisip ko, napakapalad. Napakapalad ng mga nakaupong opisyalis ng ating bayan ngayon. Napakapalad nila, napakaswerte nila. Pandemic, sila yung mga mayor, barangay captain, presidente. Bakit? Kasi silang may mga malaking pagkakataon at oportunidad para paglingkuran ng talang mga sinasakupan. Ito yung panahon may pamalas nila. Gayong silang may kapangyarihan pero sa kanilang kalusugan, para tignan ang pangangailangan ng kanilang mga sinasakupan. Kaya ako po bilang pare, ang laki ng hamon nito kasi akong naging paris peace ng Mexico. Salamat, hindi naman ako na-COVID. No? Huwag na lang darating. Hindi baling maghihirap sa paglilingkod, sa isa't isa, huwag lang mararatay sa COVID. Kasi mas okay na yun, no? Kaysa tayo ay pinagdarasan. At ito po, mga nanunungkulan, no? Pero, kawawa kayong mga pandemic na, sinasamantalan niyo pa yung inyong mga kababayan. Dami nang naghihirap, binubulsa pa yung dapat mapunta sa mga mahihirap. At alam naman natin kung sinong aking tinutukoy. No? Yung ang kanilang posisyon ay ginagamit lang para sa sariling kapakanan. Samantalang dapat ito yung oportunidad para ipakitang malinis na pamamahala, walang bahid na korupsyon. Pero hindi pala ganyan. Kundi matinding pagnanakaw ang nangyayari. Pero sa atin po, ulit, mahirap man ang pandemic, pero tayong malulusog at malalakas. Pinagpala tayo para dito natin pamalas ang ating pananampalataya, pagmamahal, paglilingkod sa Diyos. Huwag natin sanang sayangin ang ating lakas sa walang mga kabuluhan at mga pansariling pagkalinga lang sa sarili at mga pansariling pagnanasa lamang. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa natin mga kaibigan, tayong lahat na tinuturuan ng ating mabuting balita ngayon, ng tunay na paglilingkod, ng tunay na paggamit sa ating lakas at kapangyarihan sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, baywan mo yung grasya ng kekeng pangabinyag. Ginoo, baywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag.
para karing pari ning mabilog ayato, ay wasan da sana, ing pamaminyag, anting penugalyan namo, nune manakit lasanang malalam atula, king karelang kasuyuan, ipanalangin taking Ginu. Ginoo baywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang empleyado ning gobyerno, amitatala karing kay baitan, magsayala sana, paulining metong abayong tao melang nyo, kapamilataning lugod ning Diyos, ipanalangin taking Ginu. Ginoo baywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang doktor, komadrona at narsis, akapamilatan ding eksperturang gamat, mibayit lasaring anak, paratiro sanang igalang deting bayong makatawong biye, amayayawos king dibinong biye, ipanalangin taking Ginu. Ginoo baywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang pengari, akatambayan ning Diyos kimpamaglalang bayong biye, mikasapat lasa ng kamalayan, king karelang responsibilidad, ipanalangin taking Ginu. Ginoo baywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoo, tunay keping manigapuke ka. Baywan mo sa ing grasya ning kekeng binyag. Mananasanang ding sablang may binyag na katmanding yato king espiritu ding kekeng anak. Yesu Kristong ginumi. Amen. Dito pong mag-over, magpilatan na po kinibutan. Kami ng kabilya, bingke kami, daralanan, ing bukod mo, kapag nasad, kekalasang ang tanggapan, di na pwedeng katawan mo, alak ning mapedaya mo, aing-aing kekang balayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligayan. Paligaya sa laming ang ipagalan, bingke kami ng kabiyayan, ing bukod mo paninasan, kekalasang ang katulan, bening katawan mo, alak ning mapedaya mo, aing-aing kekang balayan, aing ikamu, Ginoo, ing paligaya. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo itindaon karing gamat mo, king kapurit ikaligaya ning kinlagyo,
king kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, baligdan ming lupa ng Kristong kaya kanganak, amidaon king kayang biye, banikabos sing sablang tao, kapamilatana, puriande sa ilagyo mo, ring sablang balayan, manibatan king aslagan, hanggang king albugan. At numan ka rin metong nga sakripisyo, midawon niya, o midaraw niya, king kaya kang ikaligaya. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat na yorem puso yu. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa. Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesukristong ginumi. Kaya binayuming sablang bage at dininan mo king ang dake king kaganapan. Bisamat Diyos ya, dinubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bielang angga karing sablang susuyo kaya. Nya kamberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok nang ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, bangaling Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitnuyeng banwa, mitnuyeng yato, tingke kang ligaya. Hosana, Hosana, tingkat katasata asan. Hosana, Hosana, tingkat katasata asan. Wan-wan yaing darata, inagyuning Ginoo. Wan-wan yaing darata, inagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, tingkak katasata asan. Hosana, Hosana, tingkak katasata asan. Tingkak katasata asan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuha ning tinapete pasalamat siya kaya ka. Pigirasan na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteya, Cristo meteya, Cristo meteya, at datang niya
ganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebiya ning anak mo. Daramya kaya kay ting tinapi ning biya ting karis ting kaligtasan. Daiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapagmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban biganap pikilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakamula naman, di kapatad ming pepainawan at maninaing sabing me, lalo-lalo na di Castor, Odimar at Fernando. Ading alapang miyang unabit, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan. Gan mo kingang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagawning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan talapangabos at bibog kimbalan ng turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Tuban mo, misamban, yaing lagyo mo. Natanging kayarian mo, di pamintuan, inloob mo, kepisuli, antiban mo. Pamintuaning loob mo, ing kakanani, ing adawaldo, ibiyemo ke kami, king adomeni, ang po ipagawad mo ke kami, ing salamin. Pamamatawad ni karing ikasalak ke kami, mga emuke pa'y sa uking tukso, nunay ngamuski maro. Igabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawapan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Kuning kekaying kayayan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibigat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Masyatapong yan ang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga.
kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ing kordero ning Diyos, imilalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws, king apunan ing kordero. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ko. Dapat tagkas mi nga mana mo. Pumayap na ako. Karining lugod at panikalugod, karin at tuyain Diyos Ama lugod. Karining lugod at panikalugod, karin at tuyain Diyos Ama lugod. Lugod ng Kristo, itipunak at kamo, kaya magsaya at tumulad kamo. Ikalang yak lugurani Diyos Ama at di parang tao, ing lugod na dalisay. Lukaring lugod at panikalugod, karin at tuyain Diyos Ama lugod. Lukarining lugod at panikalugod, karin at tuyain Diyos Ama lugod. Inyas at karing sablat ang pamitipon, king pamisagsagan, eto nga na yung
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos penibalane inganak na bugtong. Kaya ka in Maria, binili na ing kapanaligan. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo, apong sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamangan po. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mipmun lugod, at iyachat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo, ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong may tutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milaring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalin. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyulo karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananan na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayin lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulangan mi. Nunebagpus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, babayo mo yung kaya kaming liye,
kapamilataning kalam ning pamanatbus, kapamilatan iting sauk, painturo, king alanganggang kaligtasan, mananasan ng tunay kasalpantayanan, manatiling susulong, king mabilog ayato. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong, ginumi, Amen. ting ginuman tabi kay kayo, At kaya kaanti mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, Amen. mayari ng kikatang kapag masusyan, nyameta na king kapayapaan, banduguran at sa iwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Salamat, may poros kay kanyan. Gandang araw, marami pong salamat.